Win axxam-nni Muḥemmadi? I mamec tuɣa tɛicem da a Muḥemmadi, man tɛam? Ha, da. Wa tɛic da mliḥ. Wa tɛic sqani d cara beɛda iɛudayen. Iɛudayen, iɛudayen. Iɛudayen ya sidi. Wa iɛudayen jabal, wa. I mamec tuɣa da tɛicem da di lweqt-nni, man tɛam? Nɛam a sidi. Melmi ssa texrit cek a xuya Muḥ? اللهم لك الحمد، أكسجين wa netta, tament n uḥru mawjud. Iwa sidi, lfakiha mawjud. Kulci ntett-it ṭari. Irumiyen, tuɣa irumiyen, xmi ɣa ten-tawi, ntawi ibawen, ma ɣadi iɛudayen wa ntetten. Baṭaṭa, lbacur, lmecmac, taxsact, ṛṛemman, tament n uḥru, ifunasen da, kulci da. Nniɣ-ac xuya Muḥemmadi, melmi texrim ssani takin? A sidi, wa di nexra ssa, cwa ssa nexri ca. Sin walidin-nneɣ, nɛam a sidi, ruḥen ɣer lxarij. Neffeɣ ssa, neffeɣ ssa di 64. 64. 66 nezdeɣ dinna, ḍuɛan deg tanya da. Mliɣ da, mi d-nwar da. Abrid walu. Aqci wiɣ-d ijj urumi zi Mrek, yus-d ifekki n temɣart tuɣ ttaru. Maci kif ifekki da sik? Ifekki amɣar-nni, yessarwi-t. D aḍbib-nni? D aḍbib, maca mi d-yusa uḍbib-nni. Yus-d s yisem n yizen n ssiyed, umas n ssiyed, umas n temɣart-nni. Yus-d izen n ssiyed, d xali-s n baba. Ɣas aḥsen d yemma-s qqaren Cceɛla. Wa ɣad yusa d umas, tamɣart umas, tamɣart mmi-s umas. Ifekki-t. Ksiɣ d arumi-nni, ksiɣ xusar, ksiɣ qqaren-as Bu Lbhayem. Allah yerḥmu meskin. Ay ijda Umeɛri. Ijda Umeɛri. Iksi d arumi tnayen yid-neɣ. Nestfeɣ da yesɣen tesrit, Smaɛil, iǧwar ya Saɛdu-nni. Arumi-nni armi ifekk amɣar-nni. Yejbed xali-nni, yefka-as takiryin tafizda, 500 bessita. Inna-as: Muḥend, mayemmi ta 500 mita? Inna-as: Netta ma fkiɣ tamɣart, Allah, inna-as. Arumi-nni ixezzer deg ujenna, yettwali itran, wa d aḍbib, ka docteur. Iwedda-as: Subḥan Allah, ɛibad Allah. Iwedda-as: Subḥan Allah, ma iwedda-as: Subḥan Allah, siwen-ay tamwatin. Uqan ay ckwad iwid iɛudayen. Muḥemmadi Taj. Tuɣa zedɣeɣ, da tuɣa zedɣeɣ. Ma tuɣa teṭṭseḍ cek a xuya Muḥemmadi? Tuɣa axxam n usqif. Mani yeǧǧa? Adi aqay da mara, ma mara. Iwa uxxam i wanit? Wa, wa. Ma tuɣa teṭṭseḍ? Wa, axxam n usqif, wa, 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 wa. Ma yewḍa-d, niɣ twari ɣi yewḍa-d ma? Yewḍa-d, iwa yewḍa-d, aqal xumi ɣayni. Qabel lwalidin ruḥen ɣer lxarij. Lwalidin neḥsen ruḥen ɣer lxarij. Nniɣ-ac xuya Muḥemmadi, mamec tuɣa tɛicem, tɛawed-aneɣ-d cwiṭ, mamec tuɣa tɛicem? Ntɛic, nɛam a sidi, wa d nari bu fay ddunya. Mlami xi tɛic. Raḥet lbal, lḥemdulillah. Nɛam a sidi, ɣa ɣ-tewwit deg wayen jar-aneɣ, la di lfilaḥa, la deg waman, di lmuɛawana. Tamɣart mara yekka yuqeɛ jar netta d wayeḍ, yetnekkar, nɛam a sidi, Si Muḥend Uḥeddu, i ten-yesɣan, netta ikewwen, qatta d lkulliya. Lkulliya, qam tamzida, tin dinni lkulliya, lkulliya tameqqrant mara di Lmeɣrib Lɛarabi. Si Muḥend Uḥeddu ikewwen-iten mara. Iɛudayen ayen wa d ayzemmur xyar. Ay caɛed ɣasen s teɣrat imendi. Ɣas ḥac tawel wa. Min yeɛna wenni? Ɛzizi, Si Muḥend Uḥeddu. Ma ɣa tǧewwez Ɛzizi? Lɛemrawi. Ɛzizi. Imi mi s-qqareḍ qa iɛudayen wa d ayzemmur xyar tsemma. Ixeddem ɣas teɣrat imendi wa s-txeddisen. Itaḥ baba, itaḥ baba iqqas ma wa txeddem, ad iksin ɣas axedmec. Yemken tuɣa wa ɣasen ca di lweqt-nni. Wa ɣasen ca, ad aysen ssem. Smumin. Ina mara ssusfen i tfiɣra deg uqemmum ara tembet. Nniɣ-ac xuya Muḥemmad, mamec tuɣa tɛic yemma-c lwalida tuɣa tedda? Yemma, mamec tuɣa tɛic ɣir yemma, yemma, ɛam a sidi, yemma meskina, yemma, ataḥemmu ɣer wara medden, atawi dik ccuḍen. Aqcen cɣas deg waɛr waḥed, meskina, teksid, teksid, meskina. Mamec tuɣa s-qqaren i yemma-c Muḥemmad? Yemma, qqaren-as Faḍma Leɛmar. Tiḥmab. Lɛemrawi, رحم جميع المسلمين، الله يرحم جميع المسلمين. Umi tenḍer teḥḍar dani ta di meẓri? La, meskina, tuɣa di lweqt-nni, tuɣa g Wejda. Wa? Tuɣa g Wejda, teḥḍar meskina, deg mi temmut meskina d usiɣ. Iwa t-yenḍren? Yenḍer-it, mamec, yenḍer-it familiya. Familiya. Yus-d baba, yenḍer, yus-d baba. Ɣi baba-c tuɣa yedda? Baba tuɣa yedda, baba tuɣa deg uliman, wa, yenḍer-it. Ṛebbi netta meskin tekka terc. Mni ɣella. Mimi tuɣa tkarfis? Wa tkarfis qad meskinat nɛac, tuɣa ya Sbanya, udan isteɛmar, udan ḥram, Franco isteɛmar. Qal xu lmuckil n tmurt, wa Franco wa iḥfeḍ tamurt, wa iḥfeḍ leɛqel, wa iṣɣar. الله يرحم محمد الخامس إذا الصغار، الحسن الثاني، الشيخ ديال البلد المسلمين. Mni ɣella. الله ينصر محمد السادس. محمد السادس يغزا سيطاوين، محمد السادس، bac a ɣa saḥeɣ, nɛam a sidi, bac a ɣa saḥeɣ, Wida ɣa yejjen, qqaren-ac a sidi, qqaren 6 snin n leḥbes. Wac wa mi tɣas ɣakka, ɣa nca. Nniɣ-ac xuya Muḥemmed, i thendect tuɣa tidda, sumi tuɣa zeddɣem danit? Ana tuɣa thendect barra. Tuɣa di ci tuɣa zedɣen da weḥdina. Tuɣa da, nɛam a sidi, tuɣa da xali Ɛebd Sslam. Lɛemrawi Ɛebd Sslam. Axu sidi Kettas. Tuɣa da Lɛemrawi, baba-s Lɛemrawi Muḥ n Ɛmar. Tuɣa da Lɛemrawi Mḥemmed. Da Lɛemrawi Ɛebdelqader, axu sidi deg isem Taj. Da tuɣa xsen da Lɛemrawi Ssi Ḥmed. Ḥmed, mmi-s n imam-nneɣ, mmi-s n lɛalem Si Muḥend Uḥeddu. Aqc tuɣa da taddart, hi ɣas taddart da. Ad ntmun ij n nnacaṭ, nɛam a sidi, gga taffict, nɛam a sidi, ad nsbedd drum, nɛam a sidi, timɣarin marra tsexxant, nnacaṭ atay, nɛam a sidi, deg watay, nɛam a sidi. Mi qqaren mcan lǧenna, lǧenna, nara kan di ljemɛiyat lhuda للتنمية القروية, walakin zeg 2009 i iheḍmen amcan-a. Lami insaḥeb Lɛemrawi Jamal. Yeqqim, nɛam a sidi, ssitfen rrayes, winna Lbay Xalifa, wa ɣasen da bu tmurt. Ssitfen, nɛam a sidi, ka rrayes, qqaren-as Lbay Ɛebderreḥman ka mudir madrasa, mudir iɛdadiya deg Wejda. D wenni iksin tmenyat, d wenni d rrayes, idegga rrayes, bac netta yetɣima ɣer deffar. Nniɣ-as, wa, xmim, ceggiɣ akis nekk ɛawed, ufiɣ di xari, xanti ucca ruḥ ɣari, ha, qawm da, ha. Ɣari, wathayiq-inu, ha, wathayiq. Ufiɣ d ixewwan. Ixewwan, ixewwan, am isnik. Aqc ixewwan-inu, aqc ixewwan, aqc ixewwan. Aqc ta cahadat tiqqa. Nec ka safir, ncuf, nec ka amin lbilad, u ka safir lbilad, ḥeṭṭer ya ṣaḥib ljalala. 45 sana di ṭṭaksi, ɛemmas ya Rebbi ma messeɣ lkarama n linsan. Meɛruf ɛla ṣṣaɛid lwaṭani wa ddwali. Ruxṣat ssayr. Meɛruf di Tel Aviv. Meɛruf di Kanada. Ay wefd i ɣa yasen, tuɣa xeddmeɣ lxuṭuṭ lmalakiya, di Triminist, u Triminist xalti ɣa Monsieur Taj. Lquḍat n Lumam Lmuttaḥida, u sidi, nɛam a sidi, ɣer jamiɛat Muḥemmed Lawwal, gan di lmuraqaba, tuɣa ḥwayej n kuttab ɛamun, nec i ten-iksin, yuɣ-ten ɣer Fas, nɛam a sidi. Yuɣ-ten ɣer Fas, sɣin di Zabiyan, wa sidi farḥan, steqbleɣ-ten. Xtar wa sefḍaɣ-ten. Iɛtirafen bi jamil. Fhemt wala? U meɛruf, lxuṭuṭ lmalakiya 5 i kis xedmeɣ. Lmudirin-nsen, nɛam a sidi, ma teḥtarem-ayi. Allah yekteb ɛlihum. Lamn kulci teḥtarem-ayi. Inna cek carif muqeddes. Sabba yemma, ya baba, ya abernus lḥaram. Abernus lḥalal. Aqc ɛibad Allah, wa tiqqa ta dinna, taggiɣ deg 1970, tuɣa ksiɣ s dderhem, zi Saɛid Lxamis. Ar mrit ɣa mantiriti s dderhem, aqc ta. Aqc ta. Aqc ta, aqc ta, tiqqa, aqc ta, Nnaḍur ta. Madinat Nnaḍur, bidu. Aqc ta n Wejda. 1989 ɣer Wejda. Ruxṣat ssiyaqa bi lmadina. Wa, 900, madinat Wejda. Dinni i ɣriɣ di lkulliya. Aqc dinni. Ncɣal ṭṭaksi, wadi ṭṭaksi. Ta d lkulliyat, kulliyat adab, kulliyat, kulci di ṭṭaksi. Meɛruf ɛla ṣṣaɛid lwaṭani wa ddwali, meɛruf s ttaqafa dyalu, meɛruf s karama-inu, meɛruf s kulci. Irumiyen ttaṣlen deg lmecruɛ di Lmeɣrib, ttawxen ɣer taddart s ccix-nsen. Wa ten-tica. Aqc ta. Aqc wa, nɛam a sidi. Aqc, nɛam a sidi. Biṭaqat ssaiq. Aqc biṭaqat ssaiq. Lmihani. Mihani, aqc. Aqc biṭaqat rramid. Frak wa da isekcin. Aqc. Allah yekter xir mmi-s xati meskin, iskayed 120 frank, 1200 dirhem, zeg Urupa, ccix dayes 5 chur. Wa tuɣa tɛiceɣ deg wuṭil. Ina kki 15 sna, dduriɣ di zznaqi, yewqeɛ lḥadit deg Wejda, yewt bnadem. Siɣuru yecca-yi. Lmeḥkama, Allah yekter ɛlih, wala yeccin ca, ixeṣṣ-ayi siɣuru. Aqc, nɛam a sidi, mazal qahir ca, aqc, nɛam a sidi. Aqc zid. Aqc ta, aqc ta n Ɛzizi. Ttaɛawaniyat lfilaḥa bi Wejda, tɛesses 1958, Ɛzizi ɣas 150 sam. Mani yedda ccint? Monsieur Taj Mimun. Monsieur Taj Mimun, nɛam a sidi, Ḥasan Ttani yeskar d Wisam Lɛerc. Mmi-s Ɛzizi, Ttaj Lmuxtar, nɛam a sidi, ɣas Wisam Lɛerc. Iɛtirafen bi jamil. Allah yeḥfeḍ, Allah yeḥfeḍ Lɛalawiyin, Allah yeḥfeḍ Sidna, Allah yerḥem Muḥemmed Lxamis, رحمه المجاهد الأكبر، الله يرحم حسن الثاني، الشخصية البارزة للمسلمين. Ḥasan Ttani, ij lkalima ṭṭeyyiba, qqaren marra min inna Ḥasan Ttani, xeṣṣa imsejjel. Ij lkalima ṭṭeyyiba inna-t, رحمه الله، اعترافا بالجميل, inna-c lli ma s lexcatu, u lli ma s ben kessewtu, Walli ma ixbez xebztu, walli ma irẓem mertu, موته أحسن من حياته. Aqa-t nkemmel. Aqecta, udfeɣ akis da g 1900. 2009, udfeɣ-d akis da, ggin-ayi kaɛuḍ, tiwecca ruḥeɣ ɣar lqiyada, ggiɣ listiqala, inna-m d ixwan marra. Mic ggin winat, lemqeddem yus-d. Yus-d wagi wa rapport-nnes. Inna ɛeddlen akis. Lqayed iwi-x-t-id ar da. Ma i t-ɣa yawin, win icqa ɣas iḥfer-awen wa. Aqa da mina di Rif, a ɛibad Llah. Aqa da diamant, aqa da Marsa Maroc. Marsa Maroc tawi 850 melyun. Ma yesrusa aqecta da. Mani t-srusan, teggin-as ttelfif deg uxenduq. 12 melyun i ttawin i ssana. Ina tetqan qa ticra 12 melyun i ssana. Tamurt-a filaḥiya. Tamurt-a mubaraka. Ṣṣeḥra meɣrabiya, iɛudayen meɣrabi تحت رضا صاحب الجلالة. Meqhurin, ɣa tawin warcen marra. Ccix ad tmettiɣ, ɛibad Llah. Ljemɛiya min teɛna, ma رئيس الأمم المتحدة، ma Kofi Annan, min ɛnan ina. Miloud Hammou di lɛamala. Ccikayat yeṭṭef-itent, Xlifa kif kif am nneɣni. Miloud ihedda-yi. Wa ṛṛayis n lɛiṣaba da yeṭṭfen da winat Usama. Usama Muḥemmed. Ihedda-yi, yenna-as ad t-nɣeɣ. A ɛibad Llah, ay ḥaja yettɣima illa rijal ddarak. الله يجازيهم بخير. Wa ɣasen ruḥeɣ, inna rijal ddarak, لهم احترامي الجميل، rijal ddarak مباركين والقوة المسلحة الملكية. شكرا. إني وهذا روح نعم سيدنا. والله ينصر سيدنا، سيدنا، جزاك الله عنا خيرا، الشكر لك ولوالديك ولجدك الكريم محمد الخامس طيب الله ثراه، وحسن الثاني طيب ثراه. أنا حسن الثاني رحمه الله كأخي كأمي، صديق حميم. أما صوت تغيج الحارس مسقانا. محمد السادس رضي الله، bac ad teffeɣ, bac ad teffeɣ meskina, qanqent, marra juɛen. La cin wa njuɛ ca, الحمد لله. Ixzan ɣ sittawin, necca neswa, الحمد لله. Lmuɛawana i ticcit wa tikkit. Netta yegga xas meskin, yegga, ikkes xir-ines. إنك أمير المؤمنين. إيوا الحمد لله خويا. الله يحفظك كما حفظ ذيك الحكيم. والله يحفظ مولاي حسن، مولاي حسن زيد. ولي العهد، واه. ولي العهد، الله يحفظه كما حفظ ذيك الحكيم. والله يحفظ مولاي رشيد. ومولاي عبد الله يرحمه برحمة الله، الشخصية البارزة للمسلمين. ولالة عائشة. والأسرة الكريمة كاملة. شكرا أخويا. سيدي، سيدنا، خصك كيسم الخير زواغ لله، لوجه الله. هذاك شي دعوة الخير واه. إن شاء الله. هذاك شي دعوة الخير. أثاني يقن الناظور، الناظور. سيدي غير خزان واه. الإدارة كلشي بلع. السيد العامل 5 سنين شخا برخص. الشيمانات، تسنغاس أعيان المدينة، يشكمن، نهار الجمعة تقد يقوبان يشمرارن. محمدي، شكرا. جزاك الله عنا خيرا. واسمحوا لي، ما راني عشان غالا سمح ما يقان الشقة تباص باستيا دي وقوم. باستيا دي بوها ما يدت، لا. أقوم بجص باستيا دي بوها لينا قوم يتما. الشغل نتيج المحسنين، أقوم يتما. أقوم يتما ينو، أقوم، أقوم. أجرينو أقوم يتما. من يجي. من جمعية شوا السينة، ما جمعية ما فوق جلالة الملك، ما تحت جلالة الملك، تاع الجمعية. جمعية دي خوان واه. محمدي، شكرا. صافي يا سيدي، الله يجعل.